seated with your seatbelt securely fastened about you and to come into a park position at the gate, and the captain has turned on to fasten the seatbelt sign. Please refrain from smoking interior wall sites until mobility in designated smoking area. Please use caution when opening the overhead compartment. Some meal articles may have shifted during the flight. We don't want to hurt yourself and fellow passengers. Open is a mark on the aircraft from the second door on the left. Please watch your step. There's a slight four-level change walking in jetway. Please have your passports for the proper tours upon arrival. And so on behalf of Hawaiian Airlines and your flight coach, it's been a pleasure having you aboard for our flight today. To see you on another Hawaiian Airlines flight. Thank you. Mahalo for flying Hawaiian. Aloha. Aloha 皆様。長らくのご搭乗お疲れ様でした。ダニエル系国際空港に到着いたしました。ただいまの現地時刻は9時30分でございます。ご安全のためベルト着用サインが消えるまでシートベルトを締めのままお座席にてお待ちください。お降りの際には忘れ物などなさいませんようごゆっくりおしてください。また上の収納棚をお開けになる際は飛行中中の荷物が移動していることが場合がありますので十分にご注意ください。これより先入国審査並びに税関検査場へとご案内いたします。お手元にパスポートをご用意ください。また携帯電話のご使用そして喫煙は税関検査場出られますまでお控えください。車椅子をご利用のお客様は係員がご案内いたしますので、すべてのお客様が降機されるまでお座席にてお待ちください。お預けになったお手荷物は地上1階のターンテーブルにてお受け取りください。またこれより先ハワイアン航空にてお乗り継ぎのお客様にご案内いたします。すでに最終目的地までの搭乗手続きをお済ませの方は空港でお預けになったお荷物を一旦お受け取りになり税関検査をお済ませの後2番出口に進み左手にございますハワイアン航空乗り継ぎカウンターにて再度お手荷物をお預けください。またハワイアン航空チケットカウンターは出口を出まして左で前方の第1ターミナルにございます。ご質問などございましたお近くの地上係員にお声をおかけください。本日はハワイアン航空をご利用いただきまして誠にありがとうございました。皆様のまたのご利用乗務員一同心よりお待ち申し上げてございます。これより先もどうぞ気をつけてご旅行をお続けください。皆様に心よりアロハ、そしてまたお目にかかれる日を楽しみに、アフイホー。